Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр улуус дьаһалтата олохтоохторо, общественниктара, нэһилиэктэр баһылыктара биир дойдулаахтарын Юрий Куприяновы кытта көрсүһүүгэ кытыннылар. Манна Биир ньыгыл Россия партия барыллаан куоластааһынын туһунан кэпсэттилэр. Бу көрсүһүүгэ кэлбит Юрий Степанович бииргэ үөрэммит, тэҥҥэ улааппыт, комсомолга алтыспыт олоххо үлэҕэ-хамнаска такайбыт дьоно кини уопуттаах, бары өттүнэн дэгиттэр кандидат буоларын бэлиэтээтилэр уонна үлэтинэн-хамнаһынан киэҥ тутталларын биллэрдилэр. Мэҥэ Хаҥаласка ыам ыйын 22 күнүгэр буолар Биир ньыгыл Россия праймериһигэр быыбар учаастактара аҕыс нэһилиэккэ үлэлиэхтэрэ. Саха сирин барытын кэрийдим. Хас биирдии сиргэ барыта сылдьыбытым, хас биирдии оройуоҥҥа барытыгар сылдьыбытым, онон хас биирдии улууска билэр киһилээхпин, күүстээх доҕоттордоохпун уонна кинилэр хайдахаларын өйдүүбүн уонна кинилэр бу олоххо тардыһыыларын түмэр кыахтаахпын диэн ол иһин бу Ил Дархан уопсай кэпсэтии боппуруоһа турбутугар бу быыбар иннинэ булар команда киирсэн биир ньыгыл Россияны өрө көтөҕөн, өрө өйдөөн бу биһиэхэ Саха сиригэр дьону түмэн биһиги республикабыт инники кэскилигэр кыттыһыахпын диэн бу биһиги бэйэбит норуоппутугар Государственнай Думаҕа кандидат буолар, депутат буолар мин саныыбынан бу сүрдээх историческай миссия диэн хас биирдии киһиэхэ.